Riso nimso akelang aphan kedo-an aphan neli ring aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. To, pini jasemet pet ke amohet atum anut anut along pen lam arjudun longlo, mohet ilitum along youth wing ove kini asong jalo. Sensing Bey kehai amohet atum mo than pon atum ning dole bini. Amang chekok bolam he. Oh. Neli ta neli mang chekok bepi. Amatsi neli si ning phe to he. Chuhet lang neli mang theklong. Non kevangji a-council election ke itum haidetji pu. Lasi neli bang ke kachekok si ke-ong, lasi la chekok vekji pu bang si neli ta ning phelo. Lasi moson la ateplong ahut mat la long kedok dok ahut opu bang chok selo. Oh, lasi mo long pin an long long an si ilitum ke ahut nangpo lasi. Ha 2019 aningkan pen ilitum kachepakduk. Pining an, chuning an la Kathar sar kethur ahut an abang ke ilitum along neli along than pon nangkoklo, chini nangkok ke di, ining kethe do nangkok ke. Long 26 angbong pen long 9 ke ilitum hai-etlo don marli atum, lale ning chipilo. Lapen neli than pule thokpo, council kachariji aphan ke seat 14 lapen 15 pen kethirlo. Lasi non ilitum seat pho jo long 9 hai-etlo ke di. Non long pho le ilitum karlen theklo pulo tangte anpar ke council ke ilitum si charipo, ilitum angbong si a-CEM a-EM ta daksi dopo. Lale ning chito thino. Lapen Jaipong along mei kebilo pulo tangte neli ta nangchetongdun si ke-onglo. Dak abang ke neli chinghonpik lapen nangtum chinghonpik pu bang ta ning thepik. Alo Jaipong pu kapilonglo pulote neli ning arlo kevang ke sonni alam, eson abang ke nanglitum chinghonpik lapen neli ta chinghonpik, ethelo lapen sonni alam abang ke ning ketodong abang ke kedamtang MP election ahut dak abang meeting pachetong prum. Ihin abang ke BJP meeting, ihin abang ke, ihin abang ke APHLC meeting. BJP meeting along ke tangka ta do, gari motor ta do, angkol do thailo, helicopter ta dolang, gari na kalang ri. Seta aphai ke-ong abang ke APHLC along, kali ma kalang. Lasi lapuson ke along kape thilong le pinang don marli atum. Lason meeting pachetong prum pachetong prum pen aphai ke-ong nak pu ke dak Jaipong ta elong lailo. Ning thepik. Lasi labangso alam abang ke neli ning dodong si dolo lapen ning thepik non kevangjilang an seta mena atum nang-ajabdun thipji pusi neli ning thelo. Lahelo kechengsi alam lo. Lapen non ilitum song kachari alam alun chethan pon nang don marli atum. APHLC asong kopi athe si kaparjap, kopi athe pensi pini arni anta itum karjap thip ba laso alam abang itum ining akut akam chibibe pin pen itum pithir krong ra itum bilo na. Labang ke lahelo, non Karbi Anglong arlo kopi apotsi monit atum keduk kesung chechak nangvaret. Laso keduk kesung chechak nangvaret ke lahelo, kachari atum Karbi Anglong lang pememe. Komat atum aphansi lang paphrang nangji ma, halaso alam abang ke thangta chinine. Dak monit abang ke latum abang ke longri ahem pu komatlo, hala abang chinine. Karbi atum sarpalamthe do, eso ke rap chi-ur bang aso si karhidun pu aparlamthe do ke di. Pini abang ke Karbi Anglong arlo kethekdunlong abang ke council kachari atum pini ke Karbi aso, Karbak aso lapen Inglong aso atum aphan abang ke rap urkok asonsi neli theklong. Kosonsi rap ke-urkok ma pulo tangte, atumi he nelitum meeting damlo Singhason a constituency arlo, ha Langchitung de. Langchitung pu along abang ke mobile a network ave. Na chingki un-e. Hala lake mobile ke thengbeng te thang lang thai avelo. Network thang avelo. Anke nangtum mathatha, hala chuhe le kachehang jo laso. Langpi, lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo. Hum pharo bak doma. Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkeman thu abang ke Mohon Tisso akehai atum abang si contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijut kok. Huthedet. Puthot dorde lang pulo, ako tangka pithulilo council pen. La ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hai lang pu atum la pathe pigi lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum la pap kethenei atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo kedamtang aningkan lang kethe rang pu dei. Lang kethe ranglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor thu abangke lang kethe pen kephophe atum mang along thu, hala kepho atum mang along thu the pupo. Ai, lake kopi alam lake, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong arlo, hala, tovarpi puno la tovarpi laso la, humki dam me tovar do mati la jo, highway pu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, tiso hem edon do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hatpet lo ho. Amat la hidi hatpet ma la hidi arjon ne pondetlo. Hidi arjon pondetlo. Anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelong thu abang kelong nangji abangke tiso hem asor. Alongle anam kelong thu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kapasikse apotlo. Langkri nangji ke dei. Komatlo keso ke ke. Apo keso ke neli adoi pi nangji than pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mo het le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdun thu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng kasodunde akam along dunde pin na pusi kacho-endun hai ma tangka ta. Ke-o kalang kecho ta therak ni, angsu ta dun ni, laso kacho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kachalon atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang hopi ne so achili kelong ta katiki ke atum si longji. Ne parlin thailo. Komat aphansi kipi nangji ma laheihui ke thangta pangthek thepinlo. Si don